La princesa de la oscuridad. Ella camina sigilosamente, no mira atrás y se aleja. Ella la encantada, la condenada a vivir entre las sombras, vaga conociendo todos los caminos de la vida, todos los atrasos del mundo, todas las ilusiones de los hombres paganos. Ella, la mujer misteriosa, no habla a nadie ni se detiene a pensar. ¿Por qué la luna es tan sucia y rebelde que ya no quiere alumbrar sobre sus hombros de plata mezclada con rayos de luciérnagas desesperadas por seguir deseando la oscuridad, vestida de nieblas como novia de jaspe? Ella se acuesta doblando sus brazos, a veces sueña cantando, y esa lágrima roja muriendo al son del viento causa la interrumpida sensación de morir eternamente y nunca más despertar, aunque el lobo quiera tomar su sangre. Ella vuelve a suspirar y formar el cuento de medio par en los caminos que su nombre quiere dejar. Al paso encuentra el violín llorando por desear tocar sus manos y, a otros pasos más, la lira frena sus ojos negros, bañada de edades y rociadas con su misma sangre. Caminando va, lentamente guiada por la noche, su piel se escapa al juego de murciélago recitando el verso pisado por sus pies olvidados. Ella, la mujer de coronas herrumbradas, la princesa casi reina, alza sus manos a los cuervos cansados de viajar. Tras ella, con sus plumas, cubren su rostro, marcado por el amor que nunca supo caber en su alma y corazón perdido. A unos pasos más, el castillo ya sin vida está, el piano sonando con las notas del abismo. Ella se acerca queriendo entrar y los cuervos peleando con los murciélagos todos se van. Las luciérnagas tras ella anota el destino de vivir una vez más. Ella, sin conocer la verdad ni entender de la paz, abre sus alas para ir a las nubes y ahí poder sus pétalos contar. Ella, la princesa de la oscuridad, sabe que el amanecer vendrá y ella sus alas deberá cerrar. Cayendo de sus manos el libro que cuenta toda su verdad, que el mar lo supo ocultar.